Райсом 12 июлы республикӕйы парламенты фынддӕсӕм ӕмбырды ӕрныхас кӕндзысты пенситы реформӕйыл. Боны фӕткы фарстатӕ сфидар кодтой абон парламенты советы ӕмбырды, амыдта йӕ Алексей Мачнев. Ныхас ма дзы кодтой ног паддзахадон хӕрзиуӕг ӕфсады инӕлар Плиты Иссӕйы номыл орден сфидар кӕныныл. Паддзахадон хӕрзиуджыты номхыгъды Цӕгат Ирыстоны Намысы ордены фӕстӕ бацахсдзӕн дыккаг бынат. Парламенты советы ма ӕркастысты фӕсарӕнты чи цӕры ӕмӕ нӕ уыцы ӕмбӕстӕгтӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран чи у, уыдонӕн Уӕрӕсейы гражданин суӕвыны фӕтк фенцондӕр кӕнынмӕ. Закъоны проект куы сфидар кӕной, уӕд раздӕры ӕнӕмӕнг домӕнтӕй цыдӕртӕ баивдзысты. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой 2030 азмӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзты программӕйы тыххӕй дӕр. Арвитдзысты йӕ, закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны бар кӕмӕн ис, уыцы уагдӕттӕм. Уыдон программӕмӕ хъуамӕ ӕркӕсой. Кӕд хъӕуа, уӕд ӕм ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты ӕмӕ йын хатдзӕгтӕ скӕндзысты. Закъон сфидар кӕныны фарстамӕ ӕркӕсдзысты республикӕйы парламенты фӕззыгон сессийы.